Ni oyɛ live yɛ Kpone TV. Mɔ ko baabi akɛ ŋmɛnɛ Soo, Jufɔ ajo kpliata. Ŋmɛnɛ mɛni kusum krɛdɛɛ ato yɛ biɛ nɛɛ? Yoo, mitsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ miha maŋbii fɛɛ omanye kɛ afi oo afi, ni afi ale ba ni na. Lɛɛlɛŋ tamɔ owie lɛ, kɛ wɔje wɔkusum ni baashɛ wɔ afi ni wɔbote wɔkplejoo mli. Wɔdu Ɔkplɛ Jufɔ kɛ Shɔ. Kɛkɛ enɔ Jufɔ otsi lɛ, wɔjo kɛ wɔgbe naa. Sohaa ni baaba yɛ Jufɔ sɛɛ, wɔtsɛɔ maŋ jaa nɔ. Wɔtsɛɔ jemawɔji ni amɛba. Wɔ tamɔ bɔ ni ona ni kulɛ jemawɔji komɛi ba ni amɛdamɔ shi nɛɛ. Ba agbɛnɛ shi wiemɔ kɛ naagbai komɛi ni yɔɔ maŋ mli fɛɛ kɛ wɔkusum feemɔ mli. Kɛ tɔtɔmɔ yɛ ko yɛ he ko lɛ, amɛbaakɛɛ wɔ. Koni wɔkpɛ gbɛ nɔ wɔbaatsɔ ni wɔbaajaje. Kɛ naagba ko yɛ, kɛkɛ wɔna nakai nibii fɛɛ naa. Shi tamɔ bɔ ni wɔba nɛɛ, kɛji wɔŋku kwraa ba, bɛ tsɔɔ akɛ nɔ ni wɔfee fɛɛ kɛ shishi bii fɛɛ, bɛ eko eko ejaaa. Shi ni jemawɔŋ lɛ ba nɛɛ, ba agbɛnɛ naagba ko ni yɔɔ, ebaaha wɔle, wɔsɔlemɔ ji, tamɔ bɔ ni aba nɛɛ, kɛ abaakɛɛ wɔ nɔ ko, aha wɔshɛ wiemɔ kpakpa ni wɔya wɔhiɛ. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔbaabi, wɔja amɛ, wɔfee kusum, wɔha amɛ, wɔja amɛ. Wɔbaabi akɛ naagba ko yɛ he ko, kɛji naagba ko yɛ he ko, amɛbaaha wɔle. Ni naagba ko bɛ, ni toiŋjɔlɛ sɔŋŋ, amɛnɔ amɛbaaha wɔle. Yoo, bɛ no ji maŋ jaa nɔ tsɛmɔ. No ji maŋ jaa nɔ tsɛmɔ. Ni agbɛnɛ, jara nɔ tsumɔ hu lɛ. Tamɔ bɔ ni wɔfeɔ nii nɛɛ, kɛ amɛgbe naa, bɛ amɛbaaya maŋ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni ewo jara ni ewo nii. Akɛni jɔɔmɔ esa maŋbii fɛɛ ahe. Amɛbaatsu jara fioo, kɛ bo mɔ abɔ yɛ ni shi tɔ kɛ abo mɔ. Obaagbiti fioo lɛ kɛ okɛha. Kɛ bo ko naa abɔ yɛ ni kɔmi jara wu lɛ. Kɛ kɔmi kome loo enyɔ, kɛ ekɛ naa kɛ bo hu amɛ ni hu do ade. Wɔtsuɔ nɛkɛ jara nɛɛ kɛ aba. Kɛkɛ amɛbakwɛ nii ni amɛkɛjɛ jara tsumɔ kɛba kɛ no hu. Amɛbaajara fioo fioo kɛha. Wɔ jara tsumɔ lɛ hu ekpɔ ni yɔɔ. Yoo, baafee makɛɛ ogbala ŋmɛnɛ kusum lɛ mli. Naagbee lɛ, Ajo Kpliata, obaana akɛ ni Ajo Kpliata nɔ fɛɛ nɔ etee lɛ jogbaŋŋ, basabasa ko eyaaa nɔ. Wɔnuuu akɛ mɔ ko epila, wɔnuuu akɛ mɔ ko epila mɔ ko. Te ona afi nɛɛ Kplejoo lɛ tɛŋŋ? Oo, afi nɛɛ Kplejoo lɛ, bɔ ni wɔshwe kɛ wɔnilee kɛ wɔjwɛŋmɔ kɔ, wɔtee lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Ejaakɛ ona akɛ, Ajo Kple kɛjɛ he ko lɛ. Ntɛ majo Kple lɛ. Wɔnuuu sane kpakpa naagbee gbi. Gbɔmɛi awala ŋmɛɛ amɛ. Ni gbogbo amɛ jo lɛ hu wɔnuuu sane kpakpa. Lɛ hu eyaba lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔbote wɔgbatsu amli, wɔye ŋkpai, wɔkpa fai ya, wɔkɛɛ nakai nɔ ko akaba yɛ ko. Wɔna akɛ wɔkɛ Yehowa ni wɔ, ebɔ wɔsɔlemɔ toi. Nɔ ni wɔbi amɛ, amɛfee amɛha wɔ pɛpɛɛpɛ. Tɔtɔmɔ ko yaba yɛ ko, naagba ko kwraa yaba yɛ ko. Wɔmɔ shidaa wɔha Nyɔŋmɔ. Kɛ wɔ fɛɛ akɛ amɛba wɔ. Daa yi biɛ ni Kplejoo lɛ hu. Amɛbɔ mɔdɛŋ, amɛcomport amɛ, amɛkɔ amɛnɔ fine, ni naa gidigidi ko kɛba. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi. Mɛi fɛɛ ni kɛ amɛ kusum nɛɛ fee wɔ, ni amɛfee lɛ jogbaŋŋ. Wɔda mɔ fɛɛ mɔ shi. Amɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, dani maŋmɛ oya kɛ nɔ fɛɛ, maŋ fɛɛ maŋklalo lɛ, Ajo Kpliata. Be enyiɛ wɔbaaye, ni agbɛnɛ wɔkɛbaabote Hɔmɔwɔ mli kɛ kusum ni abaato dani wɔbaabote Hɔmɔwɔ mli. Yoo, tamɔ ŋmɛnɛ bɔ ni wɔtsɛ maŋ jaa nɔ nɛɛ. Kɛji shɛɛ wiemɔ nyɛ ba ni eba lɛ jogbaŋŋ ni nɔ ko bɛ wɔ ni. Bɛ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya, wɔbɛ nɔ ko feemɔ akɛ ata on the 2nd August. On the 2nd August lɛ, lɛ hu wɔbaala gbɛ mli. Wɔbaala gbɛ mli. Kɛ wɔla gbɛ mli, e-take wɔ 3 weeks, 3 days. Wɔ 3 weeks, 3 days, kɛ wɔ calculate, ebaafee 26 of August. 26 of August. Kɛ wɔna wɔnibii. Wɔ 26 of August. Abaala gbɛ mli 2nd August. August. Ni abaagbele 26 August. Kɛkɛ agbɛnɛ kusum lɛ etsila. Kɛkɛ agbɛnɛ, kɛ wɔgbele gbɛ mli 26, 27 fɛɛ, wɔbaakpiti wɔshwa. 28, Ŋɔɔwula. 29 fɛɛ, Aje ko, 30 fɛɛ, kɛ bɛ wɔya sɛɛ faa ji. Yoo. Ni otsɛ sɛɛ faa ya, ni masumɔ akɛ obaamu naa yɛ jɛmɛ. Gbalamɔ mli kuku koni okɛmu naa yɛ wɔsɛɛ faa ya afi nɛɛ. Yoo, wɔsɛɛ faa ya afi nɛɛ. Wɔtaoɔ ni wɔfee ni efee nɔ ko ni wɔnako eko yɛ Kpone daa. Ejaakɛ ni wɔtee afi lɛ shishi, wɔbele ja ko. Bɔ ni eba lɛ, eko bako yɛ Kpone daa. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkpa akɛ wɔbaanyɛ wɔto gbɛjianɔtoo komɛi ni anu he. Tamɔ bɔ ni anu he maji komɛi anɔ akɛ aya adu ŋmaa, agu feemɔ kɛ nibii, wɔbaafee nɔ ko akɛ, ko wɛ, lɛ hu, wɔbaala gbɛ mli bɔ ni je lɛ fɛɛ baanu akɛ wɔla gbɛ mli. Nɔ ni pɛ ni makɛɛ maŋbii fɛɛ ji, afi lɛ mli diɛŋtsɛ wɔbote ni ji Hɔmɔwɔ ni onukpai bɔ abaakɛɛ afi ninaa mɔ. Ni dani ebaaba lɛ akɛ afi ninaa mɔ ko loo ebaanina mɔ ko, ebaajɛ bo adesa onifeemɔ. Wɔbaakpa mɔ fɛɛ mɔ fai, maŋbii fɛɛ, nuu kɛ yoo, kɛ onukpai fɛɛ akɛ mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ, adesa wala ehiaa. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ. Adesa, mɔ fɛɛ mɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekwɛ ehe nɔ jogbaŋŋ. Koni nɔ ni yɔɔ feemɔ, ni afi ni ka wɔhiɛ, ni wɔ fɛɛ wɔshwe, ni ebanina wɔ pɛpɛɛpɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ tamɔ bɔ ni wɔmaŋkpalɔ gbala mli kɛtsɔɔ wɔ. Ŋmɛnɛ kusum lɛ pɛ ji, bɛ maŋtsɛmɔ ni etsɔɔ yɛ wie, kɛ aba nɛkɛ ni, owa wɔji ba nɛkɛ, jemawɔji ba nɛkɛ, mitsɔɔ akɛ bɛ kusum lɛ eye emuu ejaakɛ shi amɛbaatsɔɔ nibii, amɛbaatsɔɔ nibii ni esa ni afee, aloo nɔ ko ni afee ni eja kɛ bɔ ni aya lɛ. Wɔshɛ wiemɔ ni jemawɔji kɛbaaba, nɔ ni akɛbaaha maŋtsɛ. Nɔ ko kwɛ biɛ nɔ, ona akɛ shi a-translate wiemɔ ekomɛi kɛha lɛ. A-translate wiemɔ ekomɛi kɛha lɛ. No ji nɔ ni ona yɔɔ screen sɛɛ nɔ, obaana akɛ shɛ wiemɔ eko eba ni akɛha lɛ. Ni emɔ mli. afi. Wɔsɛɛ. Bravo. Nakai eshɛ jara Yeah, wɔ guest house, amɛsumɔɔ jɛmɛ waa. Kɛ amɛbɛ, kɛ amɛyadamɔ jɛmɛ, wɔ guest house lɛ bɛ mɛni. Wele, wele akpa wɔ. Wele.